Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali di channel Toto Herianto. Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Kali ini saya akan sedikit review mengenai perjalanan kami dari Batam ke Jakarta dengan menaiki kapal Kapal Kelud. Alhamdulillah, kapal sudah berjalan dengan suasana airnya masih cukup tenang. Sudah berada masuk di laut lepas ya guys, tapi masih di area Kepulauan Riau. Sekarang kita menuju ke arah Lampung. Alhamdulillah, waktu itu suasana tenang, memang sempat hujan ya, tapi alhamdulillah cukup tenang. Meskipun saat itu memang di musim kapal yang kami tumpangi ini ada sekitar 4 lantai ya guys. Itu di luar lantai atas atau lantai luar. Ini kapasitasnya itu memang cukup banyak guys.
Oke teman-teman, terima kasih